Governo hasai sirdaun sirane be okupa ra estado hori halau negosiu no ikus mai husik fatin sirane abandonado. Ato atene klien kono ba asunto ne, GMN preparo na pakota informasau ida, tuir mai ita kompanya hamotok. Mudança para desenvolvimento e capital dele, mas russi plano governo durante sirane mandato. Mas bem governo a sair ona ocupante russi ra estado, tu agora governo se abandona na fatin hirakne. Será que governo lá ia plano a tu usa fatin hirakne, ka governo ia plano hatene halo de evicção? Timor Leste, em desenvolvimento, ordenamento se enfrenta desafio, no obstáculo barak, tambalaia zestão dia, ba ordenamento iha capital dele. Afoin lori tina naro, nação ne consciente kata desemprego nebe ohin loron Timor Leste enfrenta. Tuir Constituição República Democrática Timor-Leste. Artigo 5º. Nebe colia conaba, direito ba serviço. A linha da huluk hatete, cidadão hotu-hotu, feto kamane. E direito no dever, atu halo serviço, no livre, atu hili nia profissão. Tina sanur resinona, governo cidadão halo zestão dia. O di halo ordenamento território ba município dili, tamba governo ne programa, hatene hasai obrigatório nia cidadão sira, nebe buka nia moris iha capital dili. Maybe, to agora governo la utiliza fati nebe uluk cidadão sira utiliza, o di halo negócio ikus mai, husik abandonado. Idane, governo precisa re no labele no nogdet. Fatin siranebe durante ne no governo de Sidi, hasai ocupante sirahanesan, akait kampung alor, eis mercado kumoro, eis edifício finanças kekoli, no seluktan. Presidente da Associação Comunidade Senesa Timor-Leste, Ketin Gonçalves, preocupa. O governo e o programa, tamba, hasai ninia cidadão sira e fatin akait. E atinan rehun rua sanur essencia, mai be. To agora, governo la utiliza fatin refere, husik abandona det. E sai da maka acontece ia akait, ia lorong dia 4 de dezembro. 2019, mas how ida ne injustiça botida, how triste la os tamba how lacon oportunidade de negócio, mas be tamba how niang ema trabalhadores ne halo serviço sine serviço ianeba no feto malu empresárias fila lima hamutu família na sanuro sintolo. Sira makalakon hotu sira niang oportunidade de negosio inu ne duni lakon mo sira ni rendamento. Na embarak maka si continua atu buka negosio oan fila lima buka moris susat tete. Tamba sira nai rasik fui maka hahu sira ni negosio. Iha ita ne fati ne ba alende fo treinamento ba sira ne negosio ba liu-liu ba his gestão. Para oinsa halau sin negosiu, oinsa luri sin niam produto ba iha mercado, promove sin ne produto, sira lakon hoto oportunidade sira ne, akait hanesan pessoal coletivo, nebe harihus itania beala. No edifício akait maka aset ida husi duni itania beala sira.
Ita hareba le Timor Leste, número 13/2017. Nebe de hankata, respeito direito anterior siranian. Nebe mai husi administração portuguesa e indonésia. Mai be itene ministro de justiça rasik maka viola ona lei dane. Hawakar husu ba sua excelência ministro da justiça atu explica mai tamba sa maka fatin haneta hanesan sporti benfica pela retan fila falecir ne ase e a kait lai favor explica mai how e vamos público. E a parte selo, empresário local no trabalhador sira sente preocupa. O governo nia programa nebe, a sainia cidadão sira usia kait mai be. To agora fatine la utiliza. Lihusi bibang idane, ame empresário so trabalhadores nebe halau ame ne negosio. No serviço ia edifício akait, hakarak hato aminya lamentação, tristeza no indignação ba atitude no actuação senhor ministro da justiça, Dr. Manuel Carceres, hodi soba aminya negócio iha akait. Lihusu despejo administrativo nebe ni haruka halo ba ami iha fatin refere. Despejo administrativo nebe nemos latuir dalang legal nebe itanya lei haruka. Liliu requisitos legais nebe estipula iha artigo ida, lei número ida, barra, rihun rua tolu, konabar regime jurídico dos bens imóveis. Tuir artigo sanurisin hitu, kusi lei refere, hateten katak entidade competente nebe maka responsável ba educação lei idane, maka direção das terras e propriedades laos ministro rasik mak atu executa. Akait hanesan pessoa coletiva sem fins lucrativos. Existe ona desde iha tempo administração portuguesa. Lihusi dalang legal nebe iha. Aktuais membros akait nian, simu akait husi sira nebe ala sira. Akait iha direito bahetang ni aset no idane inclui aktual sede nebe governo halo usurpação. Usurpação de imóvel ne crime idane be contempla iha artigo atus ruar neng nulu resing ida. Kodigo penal Timor Leste nian. Pior liutang quando akait halau ni Assembleia Geral ho ilisaun bargaun sosiais fong no alterasaun bania estatutus rasik i haruka ba iha conservatorio dos registros hetang impedimento ho explicasaun ida katak sira sim orientasaun husi senhor ministro da justiça atu labele simu dokumentus rumah husi akait. Laran tristam husi ba governo para bele fo fila fale fatinida ba am para mos bele hala fila fale amne akte hala fila fale amne aktividade ho negosi da ne ami bele sustenta ba amne on sira ya amne familia de ida ami sira kalo batira tamba be fatin lai ha. Nunemos Benkel Franzli Automotive ia area Hudilaran Bairro Pite. Nebe governo hasai obrigatório sem carta notificação husi tribunal. Raidane Anseto Senhor Anseto Brites maka foa luga bahau tinan ruan nulo. Au loke bengkelene. Bengkel kareta ini. Iya, dia unde September 2017. Anta durante ini, hafotia osang, aluga 20 anus hafotia osang tina ruan ya. Fo kada full ainda $500, ne tina 5 per mero. Tina 5 per falma ne 1000 to hoto. Ne ba 20 tahun. Ne hau kontrato entre privado privado tamba hore sinoran hetu lo. Mai be durante ne hau nunca si notifikasi sanda. Ba agora gusur radako hau la si notifikasi sanda. Governo de repente tu mai.
Tu mai kata, mai kata sa trancado, ite na companheiro sira, camarada sira, ne kata, a minha tu mai despeje tá bom. Anta ha husu, ha urase husu la sala ite nia, é ma balu ene, usi tera sa favore, da fo, carta notificação mai. O carta notificação lá, ite bot bela ba husu ya tera. Anta lá, ite bot tem fome ha ore lá. Anta ha da, ok, ha telefone ha ne advogado lá. Ha telefone ba ha ne advogado, ha advogado, explica kata husu to carta notificação. Laiha. Selaya hau batia batera sen bahu kolia direktur jeral. Ala senior direktur jeral. Sira ban batu despejo hau ne fatin ga hau ne bengkel. Maga laiha karta notifikasaun. Bele kala u heta. Sira buka tung buka sala laiha. Den laiha. Habatia ba sira hela asai sasang radau. Hau de favori lali kata ba direktur jeral amra se kolia hela. Ne sasang losan imbela sa mesa kart persija tengki karta notifikasaun. Sira lakoya. Diretor Executivo Azar José Luiz Oliveira considera a ação do governo Haloné dia para a cidade dele. Mas bem, o governo tem que criar condição para a cidade de Sira. A tu continua a falar Sira de negócio ou de sustenta a família? Ok, primeiro a tu diangata governo ia plano a tu ordena situação ia cidade larang a tu sai dia. Nei ta apresia plano ini. Abe plano ini mos, depois tem que acompanha ho solução ba ema ser nebe ma kanesang hetang sera buat evisão ka despejo administrativo o cine tamba ita desenvolve na ação la bele sacrifica né por partida ita por exemplo mas segundo a tu dia mba fatin ser nebe ma ka governo asa e ma ser ne e momento incluímos la intervém mas ira momento iha kampalor ne kan amos reagem itu an tamba e tare kata no fundo ya kotuk ne kan interesse ekonomia governante se ne balu magi ya tamba sira depois mura ema baia golgota ne ba bisi sira ema estrangeiro ho itani desconfia ema governante ser balu ni familia envolve el larang ne ba tare ane sempat ne ba ke domina ihan ba interesse particular em valoroso interesse comum. Por exemplo, em Campo Alor, quando vai hira sira hala evicção, claro que a raiz está unida, precisa de unir a tu espaço público, te precisa, mas bem, vai a estrada de sur em parte oeste, nem can, vai passar nem aluga, em Rainai, em a comunidade, nem vai, agora está murate, está amate sirnia, sirnia economia. Nah, bapak tidak nih makanya saya ironik tapi setuju nih baik tanya gubernur, baik gubernur sama di agora nih, gubernur sama di agora nih, sih nih retorika dia sih akar halu rekuperasi ekonomi, tapi de facto medida sih nih sih foti la rekupera emang ekonomi no dalam barak kan sih halu emang pugu saya viti matang, emang laku kampu trabalho sih. Terus ya fatin dia kait nih, itu persis aja nih. Será halu buat ne dia ko será terus ia meio selo kat bel halu sen ita sacrifica ema ser ne sacrifica ne ema ser ne bakan buka moris no fatin ne ba mos fatin ne beke strategi dan será agora ita bahas haitia depois la fosulsan ne bitare ansa governo ne ansa gasta o osan publik mas depois lah desenvolve ida memang durante ita tinang hira ya governasaun dan nenek ita hari desenvolve itu lalau tambah interest particular mak domina lima isliu stabil sih le interest apa sih ni stabilitas governat atau sih continue ukung mak prevalence liu lepas sacrifice jadi mai hau nel buat tidak kita lamenta. Uh.
Secretário de Estado Terras Propriedade informa, governo halo intervenção ha sai cidadão sirané, tamba rai estado. Assunto extremamente bom se está em questão, né, maioria patrimônio do Estado, bens imóveis do Estado, nem bem que tu ir pedido, o requerimento hoje, órgão Estado nian, instância Estado nesse Ministério Balu, que hoje, tama necessidade ser nian, depois ita atribuíte na, ita atribuíte basira, e processo de canaro, chamamo que ema, sai tudo desfati, né, nem seta fona, nem competência, instância de novembro, que ita foba nene, nia ma kiri rito na tu halo falzistan ka tu za insa tu ta segurança nia na na agora ita foti ba sira ma lakoi insa sira ma lakoi cuidado la ka segura ta unenti segurança rumen ba pare la agora ita foti ba sira ma susika banana ikus mai descontrolado komunidade komesa ida rua ba hela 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 hatem bunaruktan ita ta saimos ya tes hare buat barak te tu buat barak tu hanesus emma emma humanidade da rumo ita ba dan Amirai laiha, umalaiha, ita tuza forsa ritmos, hanesang ema, ita precisa hare, sirnia necessidades, seremang sirasuru, horazam sirnema kita dada, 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 tobalu, ita tenta parhasai duni, balit lakon sega, saya tamai mehela barakliu, main ben despesu, orang despesu, ita forsa herata, saya ita uza los kriteria tuir leha ruka, lolos ita dudu sayana. Karena se tribunal hawa efek samba emne rai ni bema haruk hamamuk lakoi hamamuk fore ngona lakoi hamamuk ne tribunal fore se obligatori ita mo sana sana ma ibi ita nian sa referba rai stadu lolos nian sana ne ita bele halo dispezo na basira han se fende kita leh bayar pite so ke ne salah los kulpani los iya ami terras kulpani heduni insang dan bema persija rai ita fo basira ne sira ma lakoi tau kira siguransi nian ba prata sigura Insan estado la prega tasa. Tamane fatin estado usa ba insan estado ita sohalo konsisan di uso. Ita la prega preço basira tu selo. Selo so insan privado ruma come companhia privados, sus NGOs, pessoal privado sira makar kuza ba comércio ruma ane ten ser halo contrato de renda estado. Pois depois de contrato de renda, maka ita fo preço ne bem maka tuir standar, tuir razoável, tuir standar, ita fo basira, tira sina contrato de estado, ita fo tempo determinado quedas, pode usar. Neta fo, mas em termos em seu estado ou estado, ne lei até te catac lacero, ne ita só fo consciente de uso, também nesse estado ou estado. De downe, governo mos decide aceitar ocupantes rai estado. Nebe cidadão sira usa rodi halau atividade e a área rodi lara no kaikole. Tuir lei, cidadão hotu e a direito atu retan a rai pedaço ida. Rodi hela, maibê, estado la cumpri lei. Halo povo sai vítima babebeik. O oitavo governo constitucional e a plano para o ordenamento e a capital dele. Mas bem, a realidade fato em Sirané continua a abandonar. E está roto rei promessa governamental, conaba desenvolvimento e a Timor-Leste. Equipa cobertura, GMN.